alveg, ég var hér flugusmiðinni. Í dag ætla ég að hnýta túbu. Og við erum dálítið frumstæðan búnaði þetta ég með gamla væsinn minn. Þennan búnað sem ég notast við í gegnum árin, afsagaða heklunál. Svo brastúbuna bara tróða brastúbunni, túbunni hefðu upp á þetta. En við byrjum sem sé hnýtinguna á því að setja vírinn eða tvinnan öllu heldur en kann vír ekki strax utanum sem sé utanum hólkin það sé túbuna sjálfa og við ætlum að nýta flugu eftir Grím Jónsson sem heitir Snælda og í snælduna við ætlum að nýta hana bara eins og við kallum þetta þýska snældu þá hún Svona, það hafa alltaf til löng kára á henni. Þetta hjartarhalið eða bögtel sem ég notaði í þetta. Og þetta fyrir niður hérna. Aftan á hana. Næsti litur sem við notum í þetta sem sé appelsínu gulu. Þegar maður hýta hann í þýsku fanalitunum. Hún vinsæl í því að það skemmtilegi litur finnst mér líka. Það þá svona, þannig að maður reynir að hafa þetta, þannig að þetta sé cirka jæmt. Þannig að þetta sé dreifist líka cirka jæmt á túbuna, þannig að þetta sé litir eiginlega allan hringin. Þetta getur verið sem þetta erfitt að eiga við þetta, en við reynum hérna okkar eftir okkar bestu getu. Þá kemur gulu liturinn hann fyrir þá væntanlega hérna og einhverstaðar hérna. Til að fara í þetta sem vera blankur klippum þetta til hérna og skellum gula litnum hérna undir svona með svona svo klippu þetta allt einn af þetta fyrir svo allt undir búkin þetta og þetta fyrir líka svona þá erum við komin með stélið á fluguna og næsta sem við ætlum að gera að gera búkin á hana kláran þetta vefja þessu hérna fram og svo þarf að taka á túbun og hún þarf að sitja alveg hérna fyrst allan tíma þetta ekki besta túbugræðin sem ég með en það verður að redda sér maður ekki með betri græður það bara svoleiðis þá kemur ávalt silfur það kemur hérna og nú losnar hún en þá var ekkert annað að gera hana Takk að þetta bara þáldið vel á henni. Svona. Ég hef nú komist upp með að nýta á þetta svona hinga til og það láta þetta duga í þetta vídeo. Hún á alltaf til að skríða á endanum. Þannig að skrúa þetta fast á. Í búkin á snældunni. Þetta tiltölulega einföld túpa. Í búkin á snældunni ætlum við að nota svarta ull sem ég sníkti af móður minni. Fyrir kvöld ullin fer þá svona niður eins og bundin hérna niður á krókin allalegið hérna aftur á var svona nýtt svona fram þetta eina af þessum flugum sem ég myndi sennilega geta mælt með og sagt já, ég held að borgi sig að gera þetta hann vel, þetta náttúrulega Þetta leiðenda ull sem ég með, hún dóldið í lopi, hún dóldið laus, þannig að má ekki taka of fast á henni. En bara eins og við séum að byggja búk á Frances, það sem við gerum hérna, það að snúa upp á ullina. Þannig að þetta sitji, allt kjört.
snúa upp á öllina. Það er taktikinn við bara alltaf að snúa þessu svona. Svo kemur hún fram og endar hérna framan. Svona. Þá er ullin komin á. Næsta skref við búkinn, það er alltaf lagi að fara hérna við snúning hérna svona með tvinnan yfir þetta sko. Eina sem gerir sig bara, það verður bara stabíla. Það eru auðvitað að vinna með. Þá kemur silfrið. Silfrið komið. Þeim við það af hérna, svona. Og þá það síðasta sem við gerum við þessa flugu, það er að setja á hana kraga hérna framan. Og það er svört hanafjöður sem við notum í það. Og hún kemur hér. Það fyrst þetta niður með nokkur þéttum vafningum. Stökuð þetta hérna upp. Svona. Svo kemur svarta fjörinn á þetta sem er kraginn. Hún kemur hérna aðeins fyrir aftan eins og alltaf. Þannig við tökum í þetta og greiðum fanirnar aftur á bak. Alltaf þurfum að vefja það er að strjúka fanirnar hérna aftur á bak. Á fjörunni, þá leggst kraginn líka betur í þá átt sem við viljum hafa hann. Svo er hægt að afgreiða þetta með tvinnanum undir lokin líka, en það er samt eins og ég segja, það er skemmtilega að hafa þetta svona. Svona. Það farum við þetta í gegn hérna. Þá er þetta fast og klippum við fjöðrina í burtu. Höndum henni, þá þurfum við að ná þessu hérna sem er eftir hérna aftur á bak. Það getur verið dálítið trikki. Það má nota slappin fjöður í þetta líka, svona mýkri fjöður. Það verður þá, það gerir að verka með að það er auðveldar að vinna með þetta. Þetta halda fjöðurinn með aftur á bak. Halda henn bara svona í smástund. Ekkert af því. Ákvörðu ekkert af því að láta stjórna efninu aðeins. Þá er þetta komið svona. Svona. Og svo þessar sem standa hérna fram úr auka. Það er bara ekki þannig að gera með snilla þetta burtu og klippa. Það er alltaf eitthvað sem stendur aftur úr. En þá er flugan tilbúin, þá er hausinn orðin eins og ég vil hafa hann og þá er flugan bara klár, þýsk snælda. Hausnútin að sjálfsögðu hérna á þetta. Svo það sem áttir að koma inn í þessa túpu, það er plasttúpa og önnur túpa aftan á henni og brætt fyrir. Ég tek annað vídeo sérstaklega í það hvernig ég kenni hvernig maður bræðir fyrir túpur og hvað þarf að hafa í huga þegar það er gert. En eina sem er þá eftir að gera við þessa flugu er bara bregða hana lakki og nú þarf ég að vanda mig í lökkurina því ég er ekki með snúningsvæs lengur. Hann er komin eitthvað til hliðar að því við erum að nýta þannig sem hendar ekki að nýta sem sé með snúningsvæsnum allar ekki þessum sé með túbunnar. Ekki alveg eins góður og hann getur verið, en við lökkum þetta bara svona og þá er þetta bara komið. Þýsk snælda, gjörðu þess vel.